Pilipinas nangingenot sa mga nasyon sa Asia na may pinakadakol na insidente nin online shopping scams. Basado iyan sa 2023 Asia Scam Report. Mga lakdang tanganing day mabiktima nin online shopping scam, aramunta sa report ni Jessica Kalinog. Tulong dekada nang nagtitinda nin mga RTW or ready-to-wear clothes ang 54 anyos na sinanay Shamer sa merkado publiko kan banwaan nin pili, an sa indang mga supply. Gikan pa sa baklaran asin sinda mismo ang nagbabakal. Alagad kan mauso ang online shopping, pinurbaran man subuot ninda ini. Si order ko po ma'am itong short na pang Boy Scout. Sabi ko, ano, ning large. Ang pigtatao po ninda, susaradit na dahil na pwede yung i-dispatch. Tapos binabalik mo yung abo nindang ano. Ko ano? Nasa 2,700 plus. Ano mong tanag, ano ka mo sa online? Online Dahil po ma'am, direkta po akong baklaran. Nung time na to yun, may anak kaming panahon. Saka kaipuan talaga ta, mabintahon ko ito sa Boy Scout. Nag-online ako. Sa 2023 Asia Scam Report, Pilipinas ang numero uno sa may pinakadakol na nabibiktima nin scam sa 11 nasyon sa Asia, partikularmente pag-abot sa shopping o pagbakal online. 35.9% ang scam rate kan Pilipinas. Ang mga nabibiktimang Pinoy, nagsasabing madali sindang nadadara, kan demand kan mga scammer. Han iba man, pigpipili na magpurbar dawa na da isigurado kung lihitimo ang seller. Mantang 20.5% man ang nagsasabing nadadara sinda sa pig-opresir na insentibo kan mga ini. Si Mami Bernaline, doble pa siguro subuot pirmi. An review sa lambang nagugustuhan na item an enot na pigihiling tuyong mabakal online. Sa online kaya, medyo day mo matatan siya ang size. Tapos may maabot pa expectation versus reality. Ano, inililing mo sa online magayon, tapos si quality magayon. Pero pag abot sa personal, bako na siya itong quality ina-expect mo. Di maaano ka lang, masasayang ka lang. Sigun sa Regional Anti-Cybercrime Unit, talamak pa talaga ngunyan ang online scams. Ang mga scammer nagtatambay sa mga legit sellers sa social media nganing mambiktiman in online shoppers. Kung talagang hindi maiiwasan ano, mag-online, meron tayong tinatawag na pick-up. So kung dumating yan dyan sa kung anong courier yung pinag-orderan nila, ma-check nila yung items bago nila bayaran. Ano? So doon lang sila sa mga legit na mag-order. Ano? Hindi naman wala tayong pinopromote, pero alam nila kung ano yung mga online shopping na mga legit. Huwag sila doon sa mga online, yung mga Facebook page na ano, kalimitan kasi yun, doon nag-ano yung mga scammer natin. Ano po? En kasong mabiktiman in online scam, urug na ngunyan na holiday season, tulos subuot na mag-report sa mga otoridad. Kung face-to-face ang ginibong transaksyon o itong estafa, police stations ang makapot kaini. Alagad kung naggamit nin internet. Saka naman malaog sa opisina kan Anti-Cybercrime Unit. Kaibanan si Gerald Gandia, Jessica Kalinog, Balitang Bicolandia.